Batuk dan bersin merupakan media penularan penyakit. Maka dari itu, diperlukan etika saat batuk atau bersin untuk mencegah penularan berbagai penyakit. Berikut ini cara batuk dan bersin yang kurang tepat. Tidak menutup mulut. Menutup dengan kedua telapak tangan. Menutup dengan satu telapak tangan. Berikut ini cara batuk dan bersin yang benar. Menutup dengan menggunakan lengan atas baju. Menutup mulut dengan tisu saat batuk atau bersin. Kemudian buang tisu di tempat sampah. Dan melakukan cuci tangan 6 langkah. Pakailah masker saat flu atau batuk. Terima kasih.